Tous les 22 septembre, je fais le bilan 3 mois avant décembre. Avant moi, d'autres l'ont fait. Ils ont eu l'air suspect. 56 ans que ça dure. À présent, nos idées sont matures. Je fais l'état de nos droits. Le compte n'y est pas, je crois. Les années ne se ressemblent pas. On reste moins longtemps autour de repas. Personne ne presse les pas. Je veux pouvoir te léguer un pays indépendant. Libre comme Bala Faseke et ses descendants. Héroïque comme le fils de Sogolon Diatta allant chercher le Slabrounan. T'offrir du jus d'orange pressé et des croissants, racontant l'histoire du Kouroukanfougan. Avec le drapeau vert, jaune ou rouge flottant, c'est très tentant. Tentant comme l'entrecuisse d'une vierge promise à un prisonnier de 56 ans. Mais de loin, tu vois l'hécatombe et le décombre. Le décor du désordre dans le chaos est sombre. Sombre comme nos arbres sans feuilles et sans ombre. Triste comme la mortalité, le chômage et leur nombre. Nombre dont certains cachent les chiffres. Les chiffres de la magouille portent une griffe. Désespérants comme nos chers guides et leurs missions. Les missions religieuses font leurs émissions. Les émissions politiques tournent à la confusion. La confusion et nos vices construisent des villas à Nice. Dans nos villes, nos actes fabriquent des déserts sans oasis. Nos élus vivent de délits. Ils décident sans devis. Ils s'en foutent de notre avis. Nous ne sommes pas leurs amis. Nos hôpitaux abritent un marché morbide mais pas de lit. Je veux pouvoir te dire que mon pays est en sursis. Sursis avec une espérance de vie de 55 ans. Le temps des hommes braves est si lointain. Amadou Koufa n'est qu'un plaisantin. Où sont ces femmes qui n'avaient qu'une parole? La parole d'honneur a laissé place à la prostitution des rôles. L'air peureux, le regard creux, le ventre poreux, le cerveau contraint. L'espoir éteint, on pousse peu la réflexion. Manger 3 fois par jour devient la mission. L'indépendance et la liberté sont villes objectifs sans visibilité. Aucune référence, surtout pas de préférence. Quelques mouvances, la confiance se bat contre la méfiance. Triste spectacle sous le regard de la souffrance. Le Mali est en solde, bradé à 100% comme pour la mode. Le vaillant Modibo Keïta n'a pas eu le temps de faire des enfants. Ceux qui lui ont donné la mort détruisent nos enfants. J'aurais aimé te montrer un autre Mali. Un Mali où le midi rappelle les assiettes des plages de Bali. L'étendard de la souveraineté s'est caché. Avec nous, la quiétude s'est fâchée. Fâchée avec la soumission des mandatés. Les mandatés ont modifié le mandat. D'ailleurs, ça fait débat. L'épée de la révolte égorge mes propres frères. Damoclès nous tient dans une espèce de serre. De Kidal au Massina, mes chers frères, errent. Nous avons trop de certitudes. Les certitudes confortent notre servitude. Les Touaregs travaillent peu et demandent tout. Comme l'État malien absent mais qui dépense tout. Par la faute des politiques, nous finirons fous. Personne ne se remet en cause dans cet asile de fous. Le jour, nous sommes philosophes. La nuit, nous filons au bar et nous ne revenons pas soft. En réalité, nous ne devons rien à personne. Nous avons des problèmes de personnes, libres dans une prison. Voilà l'état de nos droits en chiffon. Nous savons ce que valent nos chefs. La dalle est ce qu'ils nous imposent en tirant des balles. Réel ou à blanc, nous avons raté le train. J'aurais aimé que tu manges à ta faim, que tu bois à ta soif aujourd'hui et demain. Mais chaque septembre, la tristesse m'envahit. Je me sens sali. L'état de nos droits n'est pas enviable. L'envie de fuir est générale. Rien qu'à voir les tombes dans l'océan, tu comprendras. Les temps ont changé, mais pas les draps. Il y a autant de mosquées que de maisons closes. Maisons closes qui nourrissent la haute et sa cause. Les mosquées nourrissent les imams qui n'ont pas d'autre chose. La jeunesse s'est reconnue dans ses causes. Cette défaite de ses buts préfère vivre la nuit. Le travail et l'école ne sont pas prévus. L'éducation est mise au placard. L'honneur s'en est allé avec les cafards. Personne n'arrive à l'heure au rencard. Tu comprends d'où vient l'écart. La révolte enfuie dans la bouteille, comme le whisky dans le coca en détail. Peuple dans le coma, artificiel comme le café Déca. La taille du string détermine notre réussite. Autant se tirer une balle dans la tête quand la ficelle résiste. Chaque peuple mérite ses dirigeants, c'est évident. Mon pays paye des dettes à ceux qui l'entretiennent. C'est à peine croyable chez les Martiens. On n'y comprend rien non plus chez les Ségoviens. 56 ans de tragédie,
Certains diront qu'on avance, je te dis. Nous sommes des quasi-esclaves chez nous. Nous avons perdu le sens de la marche debout. Nous avons été trahis dès le début. Voir mon pays célébrer septembre chaque 22. Je comprends qu'il nous manque des neurones au nombre de 22. Des millions et des milliards pour fêter notre dépendance. Faire semblant d'être indépendant. Indépendant juste le temps des balles dansant. La résignation à ce côté tranchant qui nous ampute de notre volonté, exacerbe notre bonté. Les Arabes sont arrivés en barbares, nous ont tués avec des sabres et des barres. Nous avons pardonné et épousé leurs codes et leurs barbes. Les Européens nous ont déportés au-delà de nos limites. Nous les abraçons avec des manières qui les imitent. Nous avons investi dans la mort des Maliens. Pourtant, nous partageons plus que des liens. Nous avons les mêmes biens. Notre indépendance est une sentence. L'air ignorant est pourtant en transe, scellé par la matrice. Matrice imaginée par le vice. Nous ne sommes ni actifs ni actrices. Nous naissons tristes. Nous mourrons incompris. Incompris d'avoir réclamé nos droits et nos déjeuners. Nous perdons du temps dans les clivages. Ça rappelle l'esclavage. J'aurais voulu être indépendant, pouvoir décider de temps en temps, me reposer souvent, devenir un exemple, avoir une place au chaud dans le temple, méditer l'hymne du Mali, être en phase avec les paroles de « À ton appel Mali », voir les fiers artisans parader, applaudir nos brillants médecins dans un défilé, écouter nos cœurs battre à l'unisson, unisson avec le chant salvateur du griot, disons. À présent, ce rêve marche à reculons, ma liberté est sous condition, je dépends d'une autre vision, aveuglé par la dérive au nom de la religion, soumis à un dictat, obligé de signer des contrats qui partagent mes fruits, fruits de l'effort de mes ancêtres qu'on a détruits. Nous n'avons plus d'honneur. L'honneur est parti avec le bonheur. Le griot vend ses louanges. Les plus offrants héritent du courage. La vérité est masquée. L'égalité est braquée. Le courage est traqué. La bonté est saquée. Nos coutumes sapées. Seul le franc CFA est compté. Le temps nous est décompté. Pourquoi s'agiter en septembre aux fêtes? Pourquoi fêter la défaite? Célébration malsaine, délire inhumain, défilé honteux, projet douteux, dirigeants fuyards, peuple en plein brouillard, manque de gaillards, flambeau abandonné, lanterne teintée. Triste est le sort du rêve du président Modibo Keïta. Nous sommes accrochés au pauvre visa. La montagne a accouché d'une souris. Il y a comme une odeur de pourri. J'aurais aimé bomber le torse, dire qu'en septembre je prends des forces. Je te demande pardon pour ces simulacres. L'indépendance s'écrit avec des hommes, pas avec le sang des hommes, ni avec des hommes qui lèvent l'encre. Que les faibles rentrent. Le 22 septembre ne sera pas ma fête. Me rappelle les souvenirs de ma défaite. Voilà pourquoi je ne dirai pas bonne fête. Indépendance à crédit. Les comptes ne seront pas soldés ce vendredi. Développement en mirage. Progrès au mauvais virage. Politique de bas étage. Vision de mauvais présages. Notre vie se résume à des grimaces. Les Gaulois nous foutent la trouille. Le FMI nous humilie et nous fouille. La Banque mondiale nous pille et nous souille. Notre garde à la trouille. La garde meurt mais elle ne se rend pas. Elle ne plie pas. Elle ne casse pas. Voir mes frères soldats mourir, je ne l'accepte pas. Pourtant, le sentiment d'impuissance ne me quitte pas. Je suis malien, ça ne change pas. Le vert jaune-rouge ne se déteint pas. Nous finirons fossoyeurs ou convoyeurs. Le nombre de morts déclenche le compteur. Depuis le début, c'est l'histoire des combattus, celle des hommes battus mais pas vaincus, narrée par l'expert du vécu.